Cek cek cek. Cek cek. Cek satu, cek dicoba. Cek. Cek dicoba.
Horas madihita saluhutna, ruas ni huriata, HKBP Kebayoran Lama, na adong di Bagastabe, tapukama acarata di Manogot ni Arion, ima acara pisah sambut ni pendetata, jala alana yang masuk ma prosesi, nang pe di Bagastabe, barap jongjong mahita. Uriani Tuhata, adorang sotapuka parsobota, parminggota di Bagasan Tikion, Jumulo tapasonang rohata, martangiang nahohom mahita di Bagasan rohatabi. Amen. Atong tapuji matuhatta, Marede mahita sian bukwede nomor 10 sada, ayat sada, Rodi 2. Marhite-hite guar ni debata ama, dot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni tot di parbadia, na tumapalangit do tanoon. Amen. Dialo debatado akan najuk ka roha, ale dilehod do asini rohana, tuaka naserep marroha. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan, jala parasi roha nasumurung. Dipangido roham, naing mangulu jala martua hami sugut, nungaragam dalan na dibaik ko manungguli rohanami, asa hutad dahami hatu ocogut. Dibaheni hupasere pami manuaing rohanami, mangido siako. Sailehom mato dim na badiai Tuhami. Asa porsea hami di holong ni roham di hami. Say hutangyo kami maswaram, na mangapoi hami ditiki parasi rohaon nuaing. Asa sapak kami tuhanguluan na pinarademi di hami. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyo kamuma patik ni debata di minggut tasadarion. Imanatar surat di suratnya Apostel Paulus tuhuria Galatia biddu 5 ayat sada. Songonoma hatana. Asa saut malua hita ubahen na di palua Kristusi hita. Hok mamu jongjong atong jala unang beolo hamu patuduhon ni auga parhatu banoni. Edo sahatna. Atong rap mangidugugu mahita tutuhat debata lau mangulahon patik nahi. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon naubar tupatik ni. Amen. Mari dihita. Tato puti madusata tutuhat debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatudusan. Sitop panasa na adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula hami sian rohanami naroai.
nang sian pakation nami nasuture, rodi pangulun nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hami hona uhum ala ni dosa nami. Alay na tarsol-sol bagi do hami nuaing ala ni. Asi maroham di hami ali debata nami. Pardingga basa jala parasi roha doho. Ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhuna. Jala suruh mato di parbadia tu rohanami be. Asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat kami tuhanguluan na sora sudah. Na pinarbagabagam diaka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus. Roh mahamu tuau, hamu akan aluja jalan asorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tuhamu, guru kamu masih anau. Aina labok doau jalan aserep marroha, asa dapotan hasonangan todimuna. Ay labok do augaku, jalan yang do dohot nahu paporsaton. Hasangapom ma di debata nadikijang. Amin. Mari dihita. Tatangi hom mahatan di debata turpuk epistel di minggut tasadarion. Imana tersurat di buku 2 Musa bidu 4. Mamukasian ayat 10 lalu. Rodi 20 tolu. Tacahama marsika soring. Dungilaho masih Musa mulak tu si Jetro si matuanai. Didok matu ibana. Waluas mau laho asa mula kau tuha anggikku akan di Mesir asa huida manang namangulu do penasida dungi ninna si Jetro ma tu si Musa laho maho mardame-dame dungi nina Jehoba matu si Musa di Midian laho maho mulak tu Mesir ainunga mate sude halak akana tumahi hosak. Jadi dibuan si Musa majol mana dot aka anakna. Jala dipahudul nasida tu halode asa mulak tu tano Mesir.
Ditiup si Musa huhutuk ni debata di bagasan tanganna. Dungi dina Jahoba Muse tu si Musa. Ingot ma dihamu mulakmu tutano Misir. Patupahon luhut halongangan. Dijoloni Raja Firaun. Akana hupasaha tu tanganmu. Alayanggo au. Patakangaku marohana. Asa unang diluas bangsoi lau. Dungi dohonomu ma tu raja parau. Songonoddo hatani Jahoba. Anakku si hahado Israel. Alai hataku tuho. Loas ma anakku lau. Asa diolo iau. Molo tung manjua ho mangaluas ibana. Idama. Saiban woku do anak buha baju. Edo sahatna. Martua duakan atu mangihon hatani debata. Jala nopeopsa. Amin. Tatangi homma kur virtual penguat parotua. Seperti minyak
Tahatidakon mahaporsiautai, songon na hinatidakon ni dongatta sahaporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama parguguna suhatu dusan, na tumopalangit dotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya todi parbadia, at orang sohakubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua turu dung ditanong, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargugo na sohatu dosani, disimai bana pai mamulak suku tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan yala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namadok, mula mangulu sugut daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tatangi homa, tikting ni huriata. Tabegema titing namasa di huriata di bagasan mingguon minggu pasapulu sadahon dung Trinitatis 15 Agustus 2020 sada. Naparjolo titing namoding sada na di hari Senin sia Agustus 2020 sada nunga marujung ngulu inata Naumeria Borositopul, marumur 82 tahun, pardihuta ni amata, Dr. HP Panggabean SHMH, maninggalhon yanakon nasida tolu halak, sude nunga marhasohotan, maringanan di Jalan Tanah Kusir 4, nomor 52, RT 005, 09, Kebayoran Lama Selatan, Jakarta Selatan, Banjar Tanah Kusir Selatan. Tuudean Nadiari Selasa 10 Agustus 2020 sada di TPU Tanah Kusir. 2. Nadiari Selasa 10 Agustus 2020 sada nunga marujung ngolu inata Marisi Yos Borhuta Galung marumur 40 tahun pardihutani amata Ferry Sape Marulitua Situmorang dangadong dope yanakon nasida maringanan di Jalan Semen Blok D3 nomor sada Pondok Jaya Bintaro Jaya Tangerang Selatan Banjar Bintaro Jaya tuudean Nadiari Selasa 10 Agustus 2020 sada di TPU Tanah Kusir. 2. Sermon-sermon kategorial. Sermon ama di Patupa di hari Selasa 17 Agustus 2020 sada mulai pukul 10 sia 30 wib Nats Lukas Walu ayat 4 sahat Rodi ayat 15 niuluhon ni amang Padita Jeffrey Sitindaun MTH melalui aplikasi Zoom. 2. Sermon Paropuan di Patupa di hari Kamis 10 sia Agustus 2020 sada mulai pukul sia wib Nats 2 Petrus sada ayat 5 sahat Rodi ayat 8 niuluhon ni amang Padita Jeffrey Sitindaun MTH melalui aplikasi Zoom. 3. Sermon Naposo Bulung di Patupa di hari Kamis 10 sia Agustus 2020 sada mulai pukul 10 sia 30 wib
Nats sada Petrus 2 ayat 10 sada saha rodi 10 pitu niuluhon ni inang padita jojor baru pardede MTH melalui aplikasi Zoom. 5. Opat sermon guru-guru sekolah minggu di Patupa di hari Jumat 20 Agustus 2020 sada mulai pukul 20 WIB niuluhon ni inang padita jojor pardede MTH melalui aplikasi Zoom. 5. Kelas katehisasi di Patupa di hari Sabtu 20 sada Agustus 2020 sada mulai pukul 8 WIB niuluhon ni inang padita jojor baru pardede MTH melalui aplikasi Zoom. 3. Paborhaton dohot pangojakonon padita resort. Sadarion Minggu 15 Agustus 2020 sada patupaon di Huriata do paborhaton dohot pangojakonon padita HKBP Resort Kebayoran Lama sian padita Ben Sihar Simajutak MTH napidda tugas gabe padita HKBP Resort Tomuan Pematang Siantar Distrik 5 Sumatera Timur jala pangojakonon amang padita Jepri Sitindaun MTH gabe padita HKBP Resort Kebayoran Lama na niuluhon ni amang preses padita Bernard Manik MTH tabuan ma ditangyangta asadenggan mardalan ulaoni. 4. Penggalangan dana Dewan Diakoni dohot Dewan Marturia ni Huriata naing patupaon penggalangan dana laho mengisi kekurangan kas dana diakoni imalaho mangurupi akar wasta nahona musibah pandemi COVID-19 sia. Jala patupaon ni Huriata do melanjutkan program bantuan turuas ni Huriata na mengalami kesulitan memenuhi kebutuhan hidup akibat dampak pandemi COVID-19 sia. Program bantuan non nunga di Patupa di tahun 2020 nasalpu. Jalan aing dilanjutkan muse di tahun 2020 sadaon. Seanggi ma tuhata pardenggan bahasa mangalehon akka pasu-pasu tusude ruas ni Huriata. Tabuan ma ditangyangta asadenggan mardalan ulaoni. 5. Doa pemulihan. Seksi sending Marturia ni Huriata patupaon tangiang pasu-pasu tuaka ruas tanah marsahid alani COVID-19 sia setiap hari Sabtu pukul 10 pitu WIB melalui aplikasi Zoom. 6. Perayaan ulang tahun ke-56 tahun HKBP Kebayoran Lama. Sadarion patupao tado perayaan ulang tahun pa-50 pon ima 10 Agustus 1905 HKBP Kebayoran Lama marhite pemotongan kue ulang tahun di Patupa dung sidung kebaktian minggu. 7. Pendaftaran parguru malua. Mulai sadarion minggu tanggal 15 Agustus 2020 sada. Tapatupado pendaftaran marguru malua di HKBP Kebayoran Lama tahun ajaran 2020 sada 2022. Songonima hujau kami titing tadi bagasan minggon tuhatama namad dongani hita saluhutna horas madihita.
Taparade rohatta Allahumma nangihon hatani debata mared de mahita radi situtu haluaon. Rade situtu haluaon danai taku panu ato rade nang di hohato sihala sono mututu berbintu di Tuhanku asal hangga sasudi Tuhan yang maha cerdas dan sajakan maha Dameni debatana sumurung sia saluhutna roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Oras madihita salukna. Huriani Tuhatta nahin naholongan na di bagas gerejaon dohot na di bagas tak manang dia pehita noeng maringanan. Hupamanat nakin YouTube ni Huriata KBP Kebayoran Lama adong 114 talak nama dohoti sian virtual. Molok kita noeng 20 halat di gerejaon lapatan ni adong dohita noeng nama dohoti per minggu non 214 talak. Jadi dang na holan bangku dong atta di son. Torok dohita 214 talak. Atik pedang torok nai suha-suha na alai bihadu hita mar parsauran nasi tong doh di bata marhite par minggu tahun. Alani tatangi homahatan di bata nagai bijami tadi hita di minggu sederion sian Johannes ualu ayat 30 sahat 36 hujaha madihita songonon. Asa dinamak kata honi ibana torok ma gabe porsea di ibana. Dungi didok Yesus ma tuakka Jahudi naong gabe porsea di ibana. Molo mian hamu di bagasan hatakku sitong mahamu sisiakku. Dungita daw muna ma nasitongi jala paluon ni nasitongi mahamu. Jadi dia lusi nasida maibana nin nama pinoparni si Abraham do hami dangdung hami mangadup di halak buasa dohonomu paluao mahamu. Dungi didok Yesus ma mangalusi tutu si tutu na udohot tuhamu hatuban ni dosa do ganup na mangula dosa dada totong hot di bagas anggo hatuban anakido di si totong molo di palua anaki hamu nama lua si tutu mahamu ima sahakna hurian itu hatta nahina holongan adong dosada bakko ni zolma nasai menguasai diri nasahat tunuaing songokalak Jahudion molo nuaing didok may rasa superioritas mangetong diri na humebat jumago dumenggan uburju ubagak jala pakilala sesongonido na ditiop halak Yahudi uzidok nasida ai pinoparni si Abraham dohami buasa dohonomu paluau kami tidak pernah diperhamba oleh siapapun. HP sasitong na tiki mandok songoni mereka diperhamba oleh banyak hal. Jal nabuhi dohonot ta songoni no aing ai halio dia pe horona perlu dengan malua hami
Hurin itu hatta na hinaholongan nuaing pe gudang do nama perhatu kita. Hidup Tuhan Yesus ganuk nama ngulahod dosa, sesungguhnya dia sedang diperhamba oleh dosa. Dan hal yang sama juga sering kita alami sekarang. Buay dudang tarihot kita berengot tumananga hape. Alesa sitong na kita sedang diperhamba oleh banyak hal. Lumobi diperhatuban pikirat ta sendiri, diperhatuban rohat ta sendiri, diperhatuban pakilalat ta sendiri. Doaing kita sedang berada pada masa-masa sulit oleh pandemi COVID-19 yang banyak mengikat dan mengekang kita. Hirana budi yang COVID-19 memperhatu kita sehingga kita diikat seerat-eratnya dan seolah tidak bisa lepas. Mari dakolan hidup diihot jugal ni roha de penuai kita. Diihot gijang ni roha de hita nuaing. Diihot hagiot ni pikiran dohot si malolong de hita nuaing. Bukankah setiap orang saat ini sedang diperhamba oleh dirinya sendiri? Mulut tabereng sesuatu tertarihot rohat tu si dan ingin memilikinya walaupun tidak perlu. Alanido sa sitong nagudang dope nama perhatu kita nuaing. Si anak kaido hita ingin dilepaskan. Naing paluaw ni Tuhata akan dimerdekakan oleh Tuhan Allah. Jalaboy do hita nuaing sedang merasa ngadingga sudi semuanya berjalan baik-baik saja. Tetapi hanya menurut ukuran perasaan dan pikiran kita sendiri. Budi hita madok nga 56 tahun kuria nami. Songo titing na tabigin akin. 10 Agustus 56 tahun. Tetapi sesungguhnya kita sedang menuju penjara yang sangat dalam. Ala budi pakilala 56 tahun non. Nga matoras bihami di haporsiaon. Nga matoras sami di pikiran. Nga matoras sami di pangatusio di hatan di bata. Buidoi memenjarakan hita nuaing amang dohot inang. Alanido setiap saat kemerdekaan itu kita butuhkan. Dan itu hanya kita temukan di dalam Kristus Yesus. Ala buido lam matoras sadahuria lam lohot di bagasan dirina pikiranna pangatusionna akasuha-suha ni hajal mau songon naong songon nahya di hilalah Yahudi. Kami ini keturunan Abraham. Mengapa lagi engkau sebutkan kami perlu dimerdekakan? Hatan itu hatta semakin menyegarkan kita, menegur kita. Sedarion amang dohot inang. Tung tapalua madirita siya ni. Tung tapaholang madirita siya ni. Songonido situa ni sahalak Yahudi di Yohanes 3 na margowar si Nikodemus naroborngin marguru tu Tuhan Yesus. Saya ini pemimpin agama. Saya ini petinggi agama. Situa ni malim. Jalai manogihon iba na membawa dirinya menjadi sebuah ukuran kebenaran. Suhak-suhak ni hasitongan. Yesus dengan keras menegurnya. Engkau tidak akan masuk ke dalam kerajaan Allah kecuali engkau dilahirkan kembali. Yesus tubuh padua halihon. Tubuh padua halihon membenamkan diri kepada kematian Kristus dan bangkit kembali bersama kebangkitannya. Alani sesitok kita malua kamang dohot inang ikon olo dohita. Membenamkan diri, membenamkan pikiran, pengertian, rohatta. Tuhan mamati ni Tuhan Yesus. Dang be pikiratna suhak-suhak ni hasitongan. Dang be pangatusiota suhak-suhak ni hasitongan. Dang be rohatta suhak-suhak ni hasitongan. Tetapi melakukan firman Allah. Idu asabuhi hita hot gabi sisean ni Tuhan Yesus. Ikon na hot do mangulahok katana. Anggosoi. Dipabali do hita tubalian.
Bodoh hita nang ibaga siag gabe di duru, di balian ni hasitongan ni dewata, di balian ni harajaun ni dewata. Yang tadinya kita merasa super, kita sedang berada di dalam. Alebuido molosomia behita mangulahon hasitongan ni dewata. Dan sebaliknya kita justru menganggap kita sendirilah ukuran kebenaran itu. Gabe ruar tu balian, gabe ruar tu duru. Sesungguhnya setiap saat, setiap orang butuh pembebasan. Taharikoton do hita sudah makarikoton dipalua, dimerdekakan. Dengan diri kita sendiri dan terpalua hita dirita sinakai soholan alani na dipalua Tuhatta Yesus Kristus. Imana parjulu. Napadua hon ala nong pinalua hita totu dang bobe say mula hulak. Mangulahod dosa. Ang gusto ni mula do hita mo sa gabi hatuban. Hatuban ni dosa do sibolis. Kembali lagi menjadi hamba dosa dan hamba iblis. Ikut terus di mana bertahan. Ikut bertahan di nama ngulahon lo manirohan di mata. Kalau tidak kita kembali menjadi hamba. Menjadi hamba dosa, menjadi hamba iblis. Gabi hatuban di sibolis. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kita, unang biolo, jangan lagi bolak-balik menjadi hamba dosa dan hamba iblis. Beha patupahoni ima ikom marsi hohot mian di hatane dewata. Na patuluhon ala akan nang pinalua hita, setiap orang yang sudah dimerdekakan tentunya harus bertindak sebagai orang merdeka. Dan alam merdeka hita gabe bebas melakukan segala sesuatu. Akan merdeka dan oleh menjajah. Tidak mau menindas. Tidak mau merampas. Alang atakas di bawah dirina naung pinalua. Dang be oleh melakukan kekerasan. Dang be oleh menjajah. Orang yang sudah merdeka jangan menjajah. Sebab Kristus sudah memerdekakan kita dari sikap-sikap itu. Alani dok ka manginang hurian itu hatta na hinaholongan. Mula sitok kita nang pinalua. Kalau kita benar-benar adalah orang yang sudah dimerdekakan, kita harus berusaha memerdekakan orang lain, menghidupkan orang lain. Iko roha panguluhod do rohatta. Songal lapatan ni pati ponoponi. Iko roha panguluhod do hita dinasa na mangulu. Harus pro pada kehidupan, bukan justru menindas, bukan justru melakukan kekerasan, bukan justru melakukan penindasan terhadap orang-orang lemah dan orang-orang yang perlu mendapat perlindungan. Kita harus berupaya melindungi setiap orang. Iko roha panguluhod dorohata di nasana mangulu pati ponopon. Hurian itu hatta na hinaholongan. Kemerdekaan sejati hanya kita temukan di dalam Kristus. Molo di palua anaki hamu, nama lua situtu mahamu. Jadi kemerdekaan yang sungguh, kemerdekaan yang benar hanya di dalam Kristus. Alani moldong pita hilala sebuah kebebasan yang sangat kita nikmati. Jangan-jangan kita sedang di penjara. Orang bisa saja banyak punya uang, merasa boleh melakukan apapun, tetapi sesungguhnya dia sedang dipenjara oleh uangnya. Bodoh gudang artani halak, bodoh gudang siwenonna, dan bisa melakukan apapun menurut dia, tetapi sesungguhnya dia sedang terpenjara oleh kekayaannya. Alanido haluan sa sitong naima, mola sitong hita di palua Kristusi. Alanido asa sitok kita di palua. Marilah kita yang sudah percaya ini berada tetap mian di bagasan hatani di mata. Hanya dengan cara itu kita boleh mendapat kemerdekaan yang sesungguhnya. Kemerdekaan sejati adalah mengenal Dia sang kebenaran dan menerima yang diutus oleh sang kebenaran itu. Kebenaran itu adalah Allah. Debatado hasitongani.
Ido kemerdekaan na sasitong na manad dari mata mengenal Allah. Dialah sang kebenaran. Asa sude pikiran na, sude rohana, sude nguluna mengarah kepada sang kebenaran. Tu hasitong ani ido halak na merdeka. Ido halak na malua. Asa halak na merdeka ima halak na manada hasitong ani yang mengenal kebenaran itu. Jadi pikirannya mengarah kepada Allah, sang kebenaran. Perbuatannya mengarah kepada Allah, sang kebenaran. Keputusan-keputusannya, kebijakan-kebijakannya mengarah kepada Allah, sang kebenaran. Bukan mengarah atau mengacu pada dirinya sendiri. Ido akan merdeka amang doot inang. Sitong mahita nang pinaluan ni Kristus. Miyam mahita di bagasan ibana. Hot mahita mangulahok katana. Ido dalan na gabi sisyan nahita jala malua situtu. Di hari Selasaon tanggal 17 Agustus. Halas sonot tama naong 76 tahun bangsota merdeka. Taha porsiai do taha tidak kodo bahasa-bahasa ni di matadui. Itu adalah rahmat Allah. Pemberian Allah. Allah ini songonak kana persea ikut dohita berjuang, berperan. Itonga-tongan ibang sotta. Lahu patupahon akka pembebasan. Ikoroha paluaho kita itonga-tongan ibang soon. Malua siyan nakaragam ni nabuy maben halak terpenjara. Nabuy maben halak tertindas. Nabuy maben halak terdiskriminasi. Alay songon warga negara yang adalah anak-anak Allah di tengah bangsa ini. Ikut dohok mahita paluahon nasana terhurung. Paluahon nasana marutang. Paluahon na dibagasak kapuguson. Paluahon na dibagasak kautoon. Dan salah satu tugas gereja adalah membawa pembebasan. Jala huriat tahun 56 tahun, ngalubisin 50 yang sudah melalui satu kali jubileum 50 tahun. Saya pikir momen ulang tahun ke-56 ini juga adalah saat mana kita semakin mengimplementasikan diri membawa pembebasan. Paluahon natarutang. Mabuan naka natarbuang mulak tuhawang seni di mata. Alanido selama ulang tahun ke-56 di HKBP Kebayoran Lama, selamat menjadi pejuang-pejuang pembebasan, selamat menjadi anak-anak Allah, selamat mengenal sang kebenaran, yaitu Allah, dan menerima anaknya Tuhan Yesus Kristus yang telah diutusnya menjadi kemerdekaan bagi setiap orang percaya. Tuhan tama amasu-masu mangurupi dohot patauhok kurion gabe siula hasitongan ni di mata. Las dibaga sa pangantusios songonido. Hita diari sederion patupahon ulaon paworhatton paditatta dohot majakon paditatta nay baru. Tangyang tatu di mata nasida manguluhon hurion gabe lammanada sang kebenaran hasitongan ima di mata jalata hamalatehom ma pakkubasion ni paditatta na selaon naong mamelihon diri pikiran roha do suditik kinasida makkubasi huriat taon asalam manada di mata di bagasan hasitongan tuhatta maham amasu-masu hita saluhuna martangi yang mahita. Oleh atema Tuhan dihatam nama nosoi hami diari sederion hosabingdo haluon nami marhite nong sinurum anakmu Tuhan Yesus Kristus na paluahok kami siadu sa dohot huaso ni sibulis dada alani diri nami alay holan alani asin ni roham jupak kami haluoni pasu-pasu mahami asahot mian mangulahok katam songo sisiam mo na sitong hami asaw nang mula-hula kami di perhatuban dosa dohos sibulisi
Pasu-pasu mahami jala pergugui, songonakan nang pinalua, songonakan nang dimerdekakan. Unangolo hami manidos, unangolo hami menjajah, unangolo hami manakko mangarapas, ugasan ni halak. Nasu ugasan nami, aidang siulaon niak kanong pinalua songoni. Alay dohok mahami mangulahok kasitongan, paluahon na tarutang, mabuah mula akan na terbuang, songonido di pangido hatam, ulaon niak kanong pinaluam. Marhite hamamatem, dohot haheyomu. Olate matuhan di hatami, olate madipasu-pasum di bangso nami, di bagasan minggon, halasonon nami naong 76 tahun, merdeka bangso nami. Pasu-pasu ma bangso namion, patau ma sudi ruas ni huriam, dohot berperan, itong-atongan ni bangso nami, laho pamajuhon bangsoon, ulau dia pe nabui hupatu pahami. Pasu-pasu ma padita nami, amang 5 juta dohot keluarga naong marhuba sitongan ni huriamon, nasay laon nai pasu-pasu ma nakinubasan nasida. Pasu-pasu ma naposo membanguduti pakubasion di huria naong tinotopon ni uluan nami. Asa margugu, marbisuk, dapotan las ni rohan nasida di pakubasion itong-atongan ni huriami. Parbisuhi parsahalay ng naposom, nanayang ujak konotot diari sedarion amang sitid daon. Asi maroham say parsahalay naposomon, marhubas di huriamon, manugunugu ni haporsiaon ni sudiruas ni huriam, lam mian di bagasak katam, manada haluaon, manada kemerdekaan ng pinatupam, di bagasan ngulu ni ruas ni huria. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, oloy matang yang nami. Amen. Mari demahita, jala tapasahak ma piliata tutuhat debata. Noai sahak mahita tu acara pabrohaton dohot pojak kopan di taresot. Mari di mahita nomor 497.
Mama nami dohot ina nami dohot sedi donga sahuriaon sedari omma paporhatota amang paddita even si hardo si majutak master teologi tu pakkobasion nasi danai baru tahamalate homma tutu hatta sudi pakkobasion nasi dan nasai laon di hakai peresok kebaran lama distrik Walu DKI Jakarta hobartusi tabigima surat keputusan ketetapan Nepurus KBP taringot tu parpiddaun nasida najinaha honne amat tapadita Henry Jufri Manado anggota MPSD. Surat keputusan ketetapan nomor 599 PDT SK 05 2021 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang, mengingat, memperhatikan, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Eben Sihardo Simajuta Master Teologi Tubuh 10 Oktober 1960 Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Kebayoran Lama terhitung mulai 1 Juni 2021 menjadi Pendeta HKBP Resort Temuan dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6B. Kenaikan gaji dan tunjangan lain ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 sampai 14. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 10 Mei 2021. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 599 PDT SK 05 2001 tertanggal 10 Mei 2021. Dahulu nama Pendeta Eben Sihardo Simajuta Master Teologi, jabatan Pendeta HKBP Resort Kebayoran Lama, tempat tinggal Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Sekarang, jabatan Pendeta HKBP Resort Temuan, tempat tinggal Temuan, Resort Temuan, Distrik 5 Sumatera Timur. 4 dan 5 sampai 6 dapat kita lihat di SK. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambuna tertanda tangan. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadia, hupaborha mahamu amang pandita Eben Sihardo Simajutak Master Teologi, sian HKBP Resort Kebayoran Lama, gawe pandita HKBP Resort Temuan Distrik 5 Sumatera Timur. Saya di pasu-pasu hatta maka pakkobo semuna na selaut di Hurion. Jala di pergui hut di patau mahamu di ngana pakkobo semuna na baru. Amin. Mari dimaita. Who
nami dohot ina nami dohot dongas sahurion laos sederioma ojakonoto namang padita Jeffrey Siti Daun Master Teologi gabe padita resort di HKBP Resort Kebayoran Lama Hobartusi tabigima surat keputusan ketetapan Nepurus HKBP taringot tu parpidon nasida dohot ulaun ni padita resort Hobartatura peraturan HKBP 2002 dung amandemen patuluhon. Surat keputusan ketetapan nomor 598 PDT SK 05 2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang, mengingat, memperhatikan, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Jeffrey Siti Daun Master Teologia tanggal lahir 7 Desember 1970. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Pondok Gede terhitung mulai 1 Juni 2021 menjadi Pendeta HKBP Resort Kebayoran Lama dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lain ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1-16 dapat kita maklumi, ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 10 Mei 2021. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 598 PDT SK 05 2021 tertanggal 10 Mei 2021. Nama Pendeta Jeffrey Siti Daun Master Teologia, jabatan Pendeta Resort Pondok Gede, tempat tinggal Pondok Gede, Resort Pondok Gede, Distrik 19 Bekasi. Sekarang jabatan Pendeta HKBP Resort Kebayoran Lama, tempat tinggal Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Distrik 8 DKI Jakarta. 4-8 dapat kita maklumi. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan tertanda tangan. Ulaun ni Padita Resort Naparjulu Manguluhor Resort Rap Dohot Perhalado Resort. 2. Manguluhon Huria Sabungan ni Resort I Rap Dohot Perhalado Pertohonan. 3. Manguluhon Rapok Resort Rapok Perhalado Resort Dohot Akkarapok nama rumang Tirket Resort. 4. Mamikiri nasa nariko natau panguluhon dohok paheheon Huria dohok Perhalado di Resort I. 5. Maniroi Huria na masuk tu Resort I lau manggohi tanggung jawabna. 6. Patuluson haputusa Sinode Godang Majelis Pekerja Sinode Distrik, Majelis Pekerja Sinode Distrik dohok Rapot Resort mangaramoti dohok maniroi parhepengon dohot artani Huria na masuk tu Resort I. Patupaon evaluasi dohok mangaleo lapora pangulaon statistik dohok keuangan Resort tu Rapot Resort dohot tu pareses. Nunga dibege hamu SK ni Epurus HKBP dohot ulau ni Padita Resort mangihutto natura peraturan HKBP. Nuang manukun mau dihamu amanami Padita Jeffrey Siti Daun Master Teologi. Naolo do hamu jakonoton gabe Padita Resort di HKBP Resort Kebayoran Lama. Lau mangulahon ulaon songon naong binege muna nakin.
ma'au lahum salhut. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, hu ojak mahamu, gabe padita resot, HKBP resot kabe orang lama, sai didongani jala di pargugui Tuhan di bata mahamu, mangulahon saluhut ulau ni, asamar sangap goarna marhite-hite pakkubasyamuna dihuriai. Amin. Hamaman nami dohot inanami nang sudi dongan sahurion jakon hamuma amat tapadita Jeffrey di daun master teologi jala masiru pamahamu di bagasak kasadaun ni toddi patuluson ulaun ni tuhatai. Ujakkan kami mapandita nami naim baru di resorton jala hupa berhat kami masian resort padita napindah debata mama masuk. Martang yang mahita. Ali di batama nami raja ni huriai mauliate marohanami diho ala naung di luasona posom padita iben sihardo si majutak master teologi makubasi huriamon na say laon pasu-pasu mapakkubasion na sida besangap di guarmu jala pargugui mana sida di ngana pakkubasion na nay baru mauliate manang rohanami diho ala naung di tongosona posom amanami padita Jeffrey sidid daun master teologi lau marhubas di resoton sai urupi pargugui jala patau maka naposomi makubasi huriam asam rasangap po di saluhut panggulmi ton ni huriam di luaton los pasu-pasu manak huriam nasa resoton totong marhasa daun lau manidangi di tonga-tonga ni luaton mauliate marohanami diho ibaga sagor ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Noaing sahak mahita tu nama dok hata na perjulu hata pamuai manang perkenalan sian na pinaujak pinasahak matiki. Di hamuna aka amanami dohot inanami saluhut ruas ni huriaon lau songoni manang sian dana sikola minggu remaja dohot napo sebulum songoni manang tuaka donga padita hitan waing nadong rap di bagas coroon naniuluhon ne amanami amang preses distrik Walu Dekayon na huhormati hami jalan na huhaulongi hami lausong ni manang Tuhamu akamanami doho inanami donga parhalado nadong di huriata HKBP Kebayoran Lamon jala nahu hormati hami huhaulongi hami amang padita simajutak doho inang naborhat siatonga ni resoton na pinaborha ni tuhata marhite uluan ni huriata HKBP neng marhubas di huria resot ne baru tapuji ma Tuhani disaluhut asini rohana boy hami di paloas Tuhani marhite-hite uluan ni huriata di distrik Walu
dekayon paujako kami menguduti ulau pakobasyon dito nga ni Huriata Resort Kebayoran Lamon. Hamuaka amanami inanami haanggi pinaribot doho sudedo nga parhalado. Mangula mahita tutu rap. Dito nga ni Hurion Resoton. Jala holas sadado si pangasahonota. Idongani di pargugoy Tuhani mahita. Laho marhobas. Padimudimun hurian itu hatta. Asa di akapakobasyone. Guarni itu hatay manamarsangap. Sialanima tuhamuna saluhut ruas ni hurion dohot hamuak kamang inang donga parhalado. Dinanay mulan nami mamarhubas dito nga ni hurion. Laos disima ng parsaurata. Disima ng partinadata. Molo saunari nabuhi langsung hupaterdahok kami diri nami hulahi hami. Hami sadiri songon nong digorahon nong ujak di huriat taon. Padita Jeffrey City Down inata burulu batubing. Jala di basa-basa Tuhanido di hami sadadat dana bawa andika City Down. Jalanunga kuliah. Ima molo partinadan siantongan ni keluarga. Alayang go partinadata na lebih takas buah tu halak na buah dua kena hobar di pakubasyon di patongo Tuhanima alay laos dohonon nami ma di parsaurat taima amang inang tujulan nyari disimahi dalam takas masih tadaan. Iman na buhu pasat hami di dongan itu hani mahami lau marhobas di hurion jala saluhu ruas ni huria. Tarlumubi di masa pandemi COVID-19. Natongo di bagas nabi marhiti-hiti na madohoti live streaming on. Horas madihamu saluhu na aka ruas ni huriat tanadong di Kebayoran Lamon. Jala selamat jalan ma selamat mengulam marhobas dinganan baru. Hahanami ima amang padita si majutak dohot hala inang. Tuhanima na mangaramoti madongani hita saluhutna. Butima na buhu pasat hami mauliate madihita mauliate madito hatta horas madihita. Horas. Noing sahak ma hita marhata pertandingan sian napinaborka ima amang padita Eben Sihardo simajuta master teologi rak dohot inak. Julubang. Maho borhatu nadaw holan Jesus pai dongami tobuo naho ramotan naho
Yesus matokong dongami urupan naho apulan naho sonang ho tokong di dalam mi nang dao tahe situju omi dang mau otol hastusi di pai maho tomuon naho tungsona do di lambung naho. Mulia tema di partikian na pinasahat Tuhami. Jadi ada orang so pasahat hatau parjolo majora nama dokata na dilab buku ima inata inang padita guru siahan. Silakan please. Parjolo sahali mendok molate dohita tu tuhata Raja Nihuria di bagasan sadarion bui hita marpungu di bagas joro lao mangulahon bisa sambut Tuhami nani persangapan amang preses Bernard Manik dohot Nasution distrik nani persangapan Inang Pendeta Jojor, dohot keluarga, nani persangapan para ladu sudina, dohot keluarga, nah selamat datang matu amang Pendeta Jepri, sitindaan dohot inang. Perjolo sahakma atau horas-horas sian yanokon nami, nasian siatar, ala nasi dadang boyrap, marpungu di son, ala ni situasi. Sahak mata bena sida tu amuna. Horas ma museng tu keluarga amang inang na mengikuti acara on di bagas muna ganuk marsada-sada. Shalom. Amang inang medok mulia te dohami ala asidot olong dohamuna Tuhami bui sude denggan mardalan mendok mulia te dohami tu sude punguan kur naso bui hadir tu son alai adong di bagas nasida ganuk marsada-sada ima dong aku inang parari Kamis inang Lydia, inang Inahanna, lansia, ama, naposobulung, remaja, anak sidi, anak sekolah minggu, guru-guru sekolah minggu, PKM, penguan keluarga muda, Korsaroha, Marturia, Pemasmur, Immanuel, Ciputat sekitarnya, Godung Perigi. Mulai te godang dodo konon nami ala pasu-pasu na dia kamunai Tuhami daktar balos hami amang inang setu hatama mabalosi. Songoni itong mulai te godang do konon nami tong tu aka banjar-banjar nasian situa banjar masing-masing ima do konon nami do tong mulai te godang tu sude banjar. Banjar Godung, Perigi, Kodam, Tanah Kusir Selatan, Bumur, Kostrat, Pondok Indah, Pasar Jumat, Bendi Peninggaran, Kodam, Depsos, Bintaro Jaya, Ciputat sekitarnya, Rempoa Ciputat, Jurang Mangun Pondok Aren, Cidodol Paserakan, Pondok Cabe Legoso, Bintaro Perdagangan. Mula tema amang inang aka pasu-pasu nani pasak muna maritete sian aka situa Banjar masing-masing
Sudinai alani dangalani burju nami dangalani hebat nami alai asida siat Tuhani do boy di baik kamu gabe dengan sudena. Kita bersyukur seperti dikatakan di Mazmur 106 ayat 1. Haleluya. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Dia baik, bahwa selama-lamanya kasih setianya. Kalau kita setia, maka kemerdekaan dari Tuhan itu akan abadi di dalam kehidupan kita. Mulai dong dokonon nami tong tu panitia amang situa Tanggor, Lumban Toruan beserta timnya sudah berjalan dengan baik dan bekerja keras dilalahami daya manginang pembenan munai olah tuatama memasu-masu asatiur sudah dengan mulai tetong dokonan nami tu koster sapam yang setiap hari setia kepada kami yang selalu bekerja sama dengan kami. Dan terima kasih juga kepada live streaming. Terima kasih ya Amang atas semuanya. Tuhan mensukseskan ke depan segala kegiatannya. Jadi, jangan hitong di Godung ada tetangga nami, keluarga yang setia, Amang Parhusip, yang sudah lalu, doh Inang, dohot Amang Situa Ramo Sitanggang, tetangga yang setia. Songonima, jadi kami sebagai manusia biasa, songon upama madok, dangadong ngapuri na sumangalang eme. Songon itong kami adalah manusia yang tidak sempurna. Walaupun ada singkat kami di sini, tetapi perseoratan nunga di ilalahami 2018 sampai 2019 sampai dengan 2020 bulan 3 kita bersyaur, kami rasakan semuanya kebersamaan. Sudah naik burjungunai amang inang. Terasa dok, apalagi di saat-saat kami merasa mengalami COVID, sudah do ruas do para lado mengaleon si bayanon, baik itu materi, obat, dukungan, doa. Maka na terhadap kami malum, alani tang yang muna day amang inang, alani burjunguna day amang inang, boy terjalo kami isudinai amang inang. Olani mada konokku hatasan kami, songon upasa ma dokonokku asapi hapalapalon adik buah salah minta maaf mau tobat ni si pinggan di dolok ni si tapongan di dia pehita tinggal setong ma hita marsi hawalongan nasihat Tuhani masih tabatua ma parlinggoman ni si boro amata debatado si leotua saluhut nama hita di parorot sadanai asa sikop saat ni solo ma, saat di rondang ni bulan, horas mahami bohrak tu tomuan tu siatar, songoni tong ruas HKBP Kebayoran Lama na burju, horas-horas gacang umur lam ditabaya ka pasu-pasu, tu hamu salu na, buti masih nawa manginang, ataki ditabay amang pandita mak, mulate mak. Agak pada usah jaga jarak. Jadi tapola gudang berak donok ko teh tamang ayau kebetulan tapola gudang-gudang gejang-gejang madokok kata alai mulai suruh kamu mau mengajar tulu job tahadua memang katai ngomandok kata hurang jadi songonima tutu naparjulu sahali mau lihat mah tapasat tua mata di bata pardenggab basai ala di bagasan ahi pasok kita marpugu di bagas joro suak songoninang akamanami na nami na marpungu madohoti acara permingguan di ganuk bagas dabi. Jala mau lihat manang upasahat kami tu amang pareses amang padita manik doa ka manami padita nasihat distrik doa ka inang amang nama dohoti acara di Bagas Saktikion.
jala dohot amang pandita resot nasian petukangan ala burjuni rohana sida tuhabi gabe izin majo marjami tadi petukangan dohot ro di bagasat tikion. Songoni nang dihamu akamanami inanami ruas ni HKBP nahina holongan nadong diganuk bagas nabe na maddohoti acaraw do na sumaddohoti pe na parjulu sa hali takastu tu ala obar tu perpindahan mutasi na tinutuhon ni Tuhata Yesus Kristus burhak mahami siat tonga-tonga ni uriat HKBP kebayaran lama molo tung gajang manang na tung pedek pe pakobasion nahu patu pahami baima partikian na tinutuhon ni Tuhata Yesus. Kalau memang doonok kudo bahwa rencana Tuhan sangat indah. Ya, alani dari nasihat kami tuhuriata HKBP kebayaran lama 2010 lalu. Mamukasiani mahami makubasi satu partikianon. Dalam macai rasdoroha yakka parsaurat tama. Lumubi ganuk minggu marpungu dohita yakka sermo doho di partangiangan. Jadi adok 10 pitu bajar nga nidalana sudi diki masa-masa normal. Di sido hita marsao. Alai dung tahun 2020 bulat tulu Oma na mangabati hubungan tatap muka kita. Nah subuhi behita ya, rapak masih paidan secara langsung. Gabe bergati suasana situasi. Anggwaka pertanyaan sermon tapatupa may marhite jum satu tikion. Alay nakpesongoni dang gabi mago jala gabi daw parsaurata. Lumubi tuhamu akamanami sude ruas di huriata. Do akapunguan kor kategorial. Tenggado parsaurata tutu akamang. Alani yak kanauli na denggan adonon nami do moliate bisa luhut na aka perhatian aka tangiang do aka naung pinatupamuna tuhami nasay laon sa liling na makubasi di tonga-tonga ni huriat daw. Jala molotung pe konborhat kami laho mangulahon ulaon na pinasahat ni Tuhani mangduti di ulaon ne baru. Kolan inganan tempat do anggo perpindahan do anggo na napasirak kita lai molo parsaoran do tolong niroha hok do dihita salu na. Di doa sa di upasa bataki na purat tano inna rangging masih ranggongan. Badatta padaw-daw anggoto dita do holong nirohatta tuktong masih gonggoman. Jadi yakamanginang sahalinay hudok kami muliate gudang di saluhutna aka pabahinam muna tuhami na sailaw. Muliate nang tuaka dengan nami sa ulaon di huriaon. Tim musik masih tok-tok kita rapak ganuk minggu. Muliate mangga inang semoga Tuhan tetap memberi semangat dan kesehatan kepada semua termasuk juga tim dari Song Leader. Dan juga tim live streaming memang tetap sehat ya. Kita selalu bersama dengan semangat melaksanakan tugas kita. Kalaupun hanya kita saja yang ada di gereja. Jadi ya muakamang inang atik beha ya mudah kamu tubuh napa sugit
manang lao mardalani mamereng Danau Toba. Ya, junok do Danau Toba tu muanate. Singgahkan sebentar ke rumah kalau mau. Nah, kalau tidak mau, kasih tahu kami yang mengejar. Nah, itu. Jadi Sony marah akamanginang naparpuri tua manami tim panitia naniuluhon ni amang situa lumbat toruan. Ya. Wah, daktar do kami manangah memang. Alai hata mau lihatin nama ra. Hata pergijak si dohono nate. Muliate gudang mah emang tanpa membebani uria, bekerja keras, berusaha. Dala anggiak mah sai tuhata namar gugu kamu amang nama masu kamu. Sengoni nangaka amanami inanapi parhalado ni uriata KBP kebayoran lama. Kebersamaan kita tetap kita tunjukkan dengan baik. Ya, tong ma di bagasan hasadaun laho patuluson akka ulaon ni tuhata Yesus na taulahon di tonga-tonga ni uriato. Oras mahita salukna sawani nang tungaku sa ulaon ingananon inang padita jojor na burju. Jadi mah tungaku berjuang dalam melaksanakan pelayanan. Mulyati nang dah di kebersamaan kita melaksanakan tugas. Anggiak ma dipergugu itu hatai nang muse nang uduti akau lawan nati nagabi padita resort dua monom muse di Sudirman sayang giak ma pulus sudina. So ni ma hata nabuai upasahatan nang pagajak kuala cepek-cepek do ibain so nate. Muliate ma oras madihita salu nakamang inang. Sadanaya te tabida. Dina huhahulongi ngaliling yan dungakon nggo abang padita Jeffrey gantengon selamat madamang amang padita situ daun tetap dalam penyertaan Tuhan, dalam lindungan Tuhan melaksanakan tugas di gereja HKBP kebayoran lam Sony do inang dah paribak selamat bergugu mahamu doaka yanak kota. Jadi hulak kami do na dong dison. Anggo akaya nak konami pasah konami do tong tabina kita saluhna. Adong do na di siatar adong dari Rias, adong na di Jogja dinganan nabi. So ni marahata nabuyu kasatan. Horas madi tamang. Nah, boleh hati. Horas. Naing sahak mahita hata borhat dohok majakon. Mewakili ruas dohok perhalado pinasahak ma tu amak situ aje sinaga. Nah, pinar sangapan amang Praises Distrik Walu DKI Jakarta dohot amang padita nasian distrik kate na pinar sangapan amang padita Eben Sihardo Simanjutak dohot inang amang padita Jeffrey Sitindao dohot inang dohot antika teh dohot inang Pendeta fungsional inang jojor dohot amang sirait nang hita saluhuna nang songoni hita sude ruas ni huriata HKBP kebayoran lama na adong di Bagastabil. Horas tapuji matu hatta debata na mangalehon teki di hita pajupang di acara pisah sambut ni pendeta sian pendeta amang Eben Simanjuntak tu amang pendeta Jeffrey Sitindaon nang peholan sautik do hidana bui ro di bagas joro tawa boy gasal joro nitu hatta alai di bagas tabe amang padita nami riddo hita bui madohoti acaraon melalui live streaming na di Tapatupa
di bagas manuku niarion. Di hita saluhuna parhalado dohot ruas ni huriata nama dohot kebaktianon nang na di bagas tabe ala ni kondisi nuaeng di pasada ma nama dok hata sian parhalado dohot ruas dohot na mewakili sude punguan-punguan kor dohot kategorial. Alan i hupasahat ma mauliat itu hita saluhut na parhalado dohot ruas na mangalihon kepercayaan tuau lao mewakili hita pasahaton hata borhat-borhat tu amang pendeta Eben Sihardo Simanjuntak dohot pasahaton selamat datang ate tu amang pendeta Jeffrey Sitindaun. Na mewakili ruas mainaraku na para jolo sian kami sude amang pendeta nami sian Banjar Bungus Korstra sian Banjar Jurang Mangu Pondok Aren sian Banjar Cidodol Parserahon do sude. Nah adong Banjar di Huriat tahun songoni nang punguan kor na adong di Huriat tahun memang punguan korona mang selama masa pandemion markor sadiri maju kami di Jabu markor sadiri maju mudah-mudahan ma selesai pandemi ona subuh hita markor muse asas mangulu muse punguan-punguan kor tayete. Ini punguan kor inahana doh sude punguan kor. Pasaton hata mau lihat itu orang pendeta di pelayanan ni amang nasai laon tu kami di ruas ni HKBP Kebayoran Lamon dengan do terlayani amang na salelengon nang pe di masa pandemion. Memang lowi masa tahu bolok kita na dang boy pajupa dang boy pajupa alai tong do marsi berenga kita nang pe di dunia maya. Di begasat tong tantangan itu tu tong do boy mardalan kebaktian mingguta baik secara rekaman, secara live streaming, dohot live streaming na di pamasa dohot melalui jumpe tong do boy mardalan nenggan. Anggiat ma boy hudala konhami akka jamitani amang asa marpar boy di tonga-tonga ni perguluan si Ganupare. Molotung peso boy ate amang tarulah hami sudei saya tong matangnya konamang ruas ni huriat HKBP Kebayoran Lamon asa boy tutu mangulahon na jinami tahon ni amang di huriat HKBP Kebayoran Lamon. Songoni danang tuinang doho keluarga na mendukung pelayanan ni amang di huriat tahun tu keluarga pe pasaton nami do hata mauliate di dukungan dohot kerelaan hati gabi boy amang padita si majutak melayani dengan baik di huriata. Dia kana hurang amang dohot inang sude keluarga ba mohon maaf mahami. Anggiat ma di tugas pelayananmu di siatarate lam tu majuna huria nani dapokmu songon inang hami na tininggal homu di huriata di HKBP Kebayoran Lamon. Nah yang dunia namang rap kami pataruho namang dohoti nang ate tu siatar mamereng bona pasogit marsihol-sihol niya nalai buama bayeno di kondisi na yengon songon nani dok niya mang lakin molo seromatik kinadenggan di pasu-pasu tu hatta boy hita mulak tu siatar alane na haku hampir sudi 2 tahun namang siana dope manang na tong dope marhaulahan tu bona pasogit jadi seromatik kinadengga tu hita laho pajupang di bagas salas ni roha tuari naneng ro. Ima sian ruas dohot sude punguan-punguan kor. Napa dua hon sian hami perhalado ni huriata. Napa jolo tong do hon mole ate amang ala bodo dengga pelayanata di huriata HKBP Kebayoran Lamon. Nunga 2 tahun lebih amang marsaur di pelayanata di huriataon jalanunga godang nataulahon. Alai godang dope nasotarulahon dope. Sude na yamang memang berkeinginan do hita asa denggan pelayanat tai sude di hita sisada uluan ima tuhata Yesus. Alai di bagasan parsorat tai yamang di pelayanan ini terjadi duaka dinamika ate jala godang duaka pengalaman dohot akan hurang lobi sian khusus namai sian hamisit tua. Adong do situa mang na hurang rajis sermon ya aumai di salah satu adong do situa namion na say marbeda pendapat ipe aw matongi dungi adong museo do situa na walo muruk ipe aw do tongi dungi adong museo do situa na targodang hata ipe aw pe songoni do tong dungi adong do museo mang situa adong alayan nai adong silalahi mon adong manada silalahi jadi memang adong do sude do adong di sona mang aka lengkap matehero konon di pengalaman di huria di HKBP Kebayoran Lamon.
Di parsaurat tayo mang adong nahurang denggan alay na rohanami gumodang dono denggan na ang tadalakon di parsaurat tayo. Malaw akan nahurang denggan ni ba bolok ko namang madidala ni unang pola sa atu siatar teh. Nah akan na niulan ni amang di huriaon na saylaon arak ni rohanami makorhon las ni roha may di amang dohot keluarga asa boy tutu tulus aka perdalana dohot pelayanata tu ari-ari nanang ro. Maaf ma diakan hurang lobi amang paditanami dohot keluarga las marohaw ni amang mangujungi pakuwasion ni amang di huriat tahun jalalas marohani amang mandapoton huria HKBP tomuan di siatar. Sa Roma tikina denggan bu hita pajubang musay di siatar teh lap nian di hita di si boy rap hita mangalang mia teh di siatar na mingina ta boy asa boy musay hita di bagasan las ni roha. Inarohan nami gabi persiajaran na argado parsaurata di haparhaladoon di HKBP Kebayoran Lamon na boy mabuan hadengganon di pelayanan ni amang tu arena na yang ro songoni nang hamibe di HKBP Kebayoran Lamon. Jadi dia kana hurang tutu mangido maaf hami songon pepatah ni haido teh inang ate songon pepatah nata boto tikis dei kalau ada jarum yang patah katanya jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Ima hata tu amang padita, eben sihar do sima jutak, dohot keluarga teh, amang dohot inang dohot keluarga. Tu amang padita nami na baru imang padeta amang Jeffrey Sitindaun. Selamat datang mamang di Huria HKBP Kebayoran Lama, selamat melayani. Godang do amang siulauta di Huriaon terluwi mai di masa pandemi ninuengon na berlanjut do pe satu sonari. Las rohata ala nunga menurun teh kasusi satu sonari saya menurun terus nian asa boy hita marsaor rap di huriat tahun di bagasan tatap muka. Jadi ala ni emang saya margogo amang mangula di porgelak nitu hata di HKBP Kebayoran Lamon. Sian ruas rade mahami majakon haroroni amang dohot inang sian parhalado pe muse rade mahami mangurupi hamu jadi sisada ulau kita makobasi di huriata mabayan sangap nitu hatta. Songonima amang pendeta eben si hardo sima jutak dohot keluarga hata borhat sian hami mewakili ruas dohot sude perhalado ni huriata dohot hata pajakonon tu amang pendeta Jeffrey Sitindaun. Jadi amang pendeta sima jutak dohot inang nasongon patuduhon ias jalalas ni rohanami amang dohot tu keluarga sude dison adong dosi pasahaton nami tu amang na songon tadalas ni rohanami di pelayanan ni amang dang pola sadia godang amang inang alai sian ias ni rohanami mon jala lasma rohani amang manjalosa. Jadi hupasatami ma amang tu hamu alai benna kondisi covid nengon buat kamu matuson atais si pasatota. Jadi na perjolo mang ima las niroha manancin dramata sian huriata HKBP Kebayoran Lama. Jadi saat songono mara dibaen di somahamu di bagas sahay matong di bagas talami salima pasrah keman akan sama akatamu mak. Nah oma sianaha patu dua mutong. Ima pengganti ni cendramata da amang inang Olo baik kamu mau saya tu bagasan hai. Oke, dungi tu amang dohoti nang ate. Oke. Dungi napa duahon sian hita parhalado amang. Parhalado ni huriata ya dalam bentuk cincin. Dungi muse mangihut mamuse sian ya enggak. Hah? Karena masa ini enggak usah dipakai kan? Ya, lagi masa ini ya. Dungi muse sian banjar-banjar dohot punguan kor di sini di pasada mang. Ima dungi muse nasian panitia mak. Sekalian ma nasian panitia pasahaton silakan. Entar dikasih nanti. Nah, upasatay memang di sahat matu amang dohoti nang ate. Ya. Jadi borat mau panitia.
Oke, silakan. Lihat mah tu panitia. Nah parpudi inang songon tada nila seniroha tu isi maju inang amang stokin songon tanda la seniroha sian inang pandita J Prima pasatok kembang tu inang pandita Eben Simanjuntak asa las roha ni inang meninggal hon hami di Huria HKBP Kebaran Lamon. Saat inang mak. Ya, sekalian memerfoto sokin amang. Sekalian memerfoto sekalian foto. Sekalian foto mah jong-jong. Ya, sama. Jadi budul mamang doa tinang tu dengan ata. Jadi songonima hatasian hami mewakili sude ruas ni huriata punguan kor dohot parhalado. Ne huriata di HKBP Kebaran Lamon. Kupasatami mamuse tu acara namang itu protokol. Noaing sahak maheta tu hata bimbingan sian amang perdita sian amang preses distrik Walu DKI Jakarta. Oleh tema di tuhatam oleh ate dihita saluhna na huhaulongi hami akamang inang MPSD kami inang perdita parhala di Huria do sude na takas mengalih roha marhubas itong-atongan ni huriat taon nang sudirus ni huriat tadi ngananon dohot di bagas nasi dewi. Di hari sederion parjulu hupasahata misalinari selama ulang tahun ke-56 di huriatta. Lambang erbang ma pakko basiota tujulu jala gudang maka parbuisi parbui honota setong-atongan ni pakko basion nama seragami di tong-atongan ni huriaon parbue nagabe las niroha di sude ruas ni huria parhalado nang bangso na humalia kita. Unik aka ornamen nadong di podium ni parjamitaan adong di sianggur parbuen anggur totu dang asal ikabay ni dihirim do akka jamita naruar na di patubigi hosian langgatani marparbue songon anggur na denggan parbuena jalan tonggi songon ini mata hirim 7 nyari di umurna pa 50 noton huriaon gudang parbuena kapakko besion Jupang di bagasanna na mangihut selamat melayani mahupasatami tu hahanami amang pandita Iben Sihardo si majutak dohot inang HKBP temuan adalah sada sian buhini huria HKBP di Sumatera Timur termasuk di Sumatera Utara HKBP temuan. Jalabuhi Honon itu adalah termasuk gereja terbesar di Sumatera Timur. Lapatan ni di pasahat tuhat tado tu amang marhite uluatta sada pakkobasin no bulak dang nama dok na sebulak HKBP Kebaran Lamon. Tetapi Tuhan melalui pimpinan kita mempercayakan sebuah pelayanan yang lebih besar. Jalabu musai bernostalgia twist di HKBP Pematang Siantar. Na hapor hatan nyamakian tuhuriaon.
Selamat melayani amang margugu mahamu dohot inang. Jala positif dorohanami akka nauli na denggan boy di patu pahamu di HKBP temuan nata holong i. Saya bisa bayangkan dari 2 tahun 8 bulan amang merhugas di Huriaon, separuh dari waktu itu adalah masa pandemi. Lapatan ni nabui tatap muka secara langsung holan 1 tahun 4 bulan do. Muka siat 2010 lalu. Oktober. Saat itu Maret 2020. Tetapi saya bisa melihat bahwa pelayanan yang cukup singkat itu memberi pengaruh besar. Hitung-hitungan di Huriaon. Alani selamat melayani ma amang, sehat-sehat ma, panjang umur, jalan margugu di akapaku basion na meragam, silahun itu hatta dope tu amang dohot inang tujuluan narion, di pasu-pasu hatta ma keluarga nangakay anak kota, idea penasida maringan. Selamat datang ma secara khusus tu amang padita Jeffrey Dita dohot inang, nasubui pe rap dohot akka keluarga di son, unang mamorulas ni rohatta. Tahalas soddo penang pe di masa hamaolonon bui mardalan ulaunon. Ala dilihat Tuhan do habisu hod dihita di zolma manusia ben nabuhitan na yang masih berengan buhi di layar kaca. Neng pas hatok kutu amang ya kita tidak tahu kapan ini berakhir pandemi. Jadi kita melayani di dunia maya. Tentu dibutuhkan sebuah inovasi dan kreasi-kreasi yang sebentar sudah membosankan dan membuat kita jenuh. Separah nakin live streaming ta ya kadang-kadang 200 sipata topu 120 itu artinya 20 orang live. Lau siak kita. Tak tahu inna pidahu sa stok ikan. Dungin wae bereng mese 214. Nah itu artinya dituntut sebuah kepiawaian untuk benar-benar membimbing hati pikiran dari setiap warga jemaat kita. Napa dua hon gudang dopesi hubasan nyamang di Huriaon, termasuk untuk bagaimana kita berjalan di aturan HKBP. Dang nama dok nang melenceng Huriosian aturan HKBP, tetapi harus terus menerus kita tara-taratai asahot jalan merdela kobar tuakka hapiahanna. Dan saya juga ingin mengajak semua perhalado amang inang akan aburju hobar tu panidangan yang paditanakin. Saya juga melihat itu faktanya adalah akan manginang naburju perhalado yang sudah mempersembahkan diri, fikiran, waktu dan tenaga. Urupihamu apa ditata amang hobar tu ulaun nasida nang dijahon nakin. Manguluhonon maniroyon. Bodo sipata diakka paniroyon dohot panguluhonot toni adong nahurang pas di rohatta. Tetapi itu adalah tugas beliau. Ulun nasida do. Na ikon ulahonon nasida jala sipata do dong akka dinamika sang hidup memang sinaga nakin di sana sini pasti ada dinamikanya. Ale sudene songon hata batahima purpar padidorpi. Tu purparna tu desipna. Setiap ada dinamika biarlah itu pada sipon unang abek kita sursar ikulam pada sipon manian. Sepanjang kita bisa mengelola hati, mengelola pikiran, mengelola jiwa agar semua dinamika itu kita kelola menjadi sebuah kebaikan pada sipon ikonima tujuanna. Alani masih rupa ma kita sudi amang dohot inang bagaimanapun itu saja satu-satunya jalan untuk mencapai sebuah kebersamaan yang indah hitung-hitungan di Pakubasion ni Huriatta. Selamat datang menang di distrik Walu DKI Jakarta. Yang saya pikir amang sudah tahu betul bagaimana DKI Jakarta karena saya tahu sudah pernah melayani di DKI di HKBP Roso Sutoyo. Yang sukses memimpin HKBP Sutoyo, saya pikir itu juga menjadi keyakinan kita bahwa beliau akan sukses memimpin melayani HKBP Kebayoran Lamon. Alania kamanginang IDP hita maringanan noeng ruas ni Huria tatangnya kom manasida taurupi manasida tatukuli manasida
lo manguluhon huriat taon asa mardalat di bagasan lo monirohan itu hatta horas madita saluna. Mari de mahita los jongjong mahita saluna. Jam takas tatangyak kumapiliata. Ali di batama namin na di banua gijang, hodo hararon ni saluhu silehon-lehon na denggan, dohot nasaw libasan na mauliutus. Hupasahat tami masan nilehom itu hami pilihan nami tuho, sejalo may gabi uap na hukus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulhok karajamu di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nami leone tornere pamataku osado aliama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say roma harajamu, say saot malom ni roham di banu tongos songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedari okang luas siapari, say samadusan nami, songo panesan nami di dosa nidongan namardu satu hami. Unak kami togi hot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sedako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana medaho. Di depakkon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu horas madita. Pinasahak matikyon mula mengaturhon perputu dengan mak. Aduh. Jadi hot majohi tadi hudulata ala tabayan sautik acara ulang tahun peringatan ulang tahun ke-56 Huriata HKBP Kebayoran Lama. Jadi songon na taboto takas Huriata jongjong ima di tanggal 10 Agustus tahun 1945. Jadi di tanggal 10 Agustus nasalpu 2 hari nasalpu go ma Huriata marumur 56 tahun.
Gudang naung tajalo siat tuhata marhite huriata HKBP Kebayoran Lamon alani di bagasan Las Niroha tabema sautik acara peringatan tarhira peringatan di hari jadi manang hari ulang tahun nih huriata na apa 50 onopon. Jadi buan kita mah tuh son kue ulang tahun. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Udah kami mah amang pendeta Preses, amang pendeta Eben Simanjuntak, dot amang pendeta Sitindaun, asa roh tujolo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Umurnya panjang, umurnya panjang, umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Di Pagala majo lilin na, lilin. Ada yang mau korek? Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Jadi sangota dani peringatan ulang tahun nate ngagalak di hita lilin na patuduhon 56 tahun huriata HKBP Kebayoran Lama ditupahi tu hata boy hita tutu denggan marhuria di bagasan na 56 tahunon. Jadi maniup lilin namang napa matewan di masih namang Preses boy mah. Ah, pakai aman namang. Tiup lilin. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tinggal bagi nama. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Jadi, nah mamotong kue jadi potongan dapar jolo sia namang Preses tuh amang pendeta Eben Simanjuntak. Nah oborhat.